Ja, daj nam jednotku! Daj na to GPS-ko! Spojku, tak mi chuj! Patrz na sztrach, no. Na dzieckoczani, na kocie sandokani! Hej, pocie! Kurwa, ty szlawiec spojka! Kurwa, gadny naraz! Chodźmy teraz, kapciu zawierka! Dobra, stop. Poczekaj, ja pełż dzisiaj. Nakopnijmy u zawierku! Nie, poczekaj, daj to tam jedno. Dam jedno w klacy. Okej. Blaskajcie o tam. A idziecie. Sus je otwory, nie? Możesz iść. Chłanić chłopcy. Ale ty jest martwy! Chłopcy, co ma chcecie zrobić? Pozor dziecko! Sandokan, Sandokan. Chodźcie do kan! Siema! Wow, chodź, to pisze do zakiwa. Może do tej strony, tam jest żelezo! Dajcie ma dole, dajcie ma dole! Dajcie ma tam, dole ma dole. Dole, Andrzej! Andrzej! Jelinek! Nie robię! Wow! Jo, ty debio!